Ah, lotsha mazhinda na mavhuḓa musanda ra ṋewa iṱani ra bike tshidzimba. Ingredients ndi phonḓa, red speckled bean, nḓuhu dzo koḓeliwaho, nḓuhu dzi songo koḓeliwaho na mavhele aṋu. Ni ḓo dzhia bodo yaṋu na shela maḓi o linganelaho, na dzhia mavhele, nḓuhu dzi songo koḓeliwaho, phonḓa na dzi ṱanzwa hafhu na dzi shela nga khathihi bodoni. Ni nga shela muṋo waṋu nga khathihi kana na lindela zwi tshi nga zwi khou yo vhibva na kona u shela muṋo waṋu. Ndi phonḓa, izwi ndi nḓuhu. Haya ndi mavhele. Musi zwi tshi khou vhibva ni ḓo dzhia musi waṋu, mutuli waṋu, nḓuhu dzi songo koḓeliwa na dzi koḓela. Tshi tshi tou vhibva khezwiḽa ni ḓo shela nḓuhu dzaṋu dzo koḓeliwaho ni tou dzi shela nga zwiṱuku nga zwiṱuku vhunga ni khou shela vhukhuhu. U bva hafho ni ḓo tiba bodo yaṋu na lindela dzi tshi vhibva ni songo ima tshifhinga tshilapfhu ngori nḓuhu dzo koḓeliwaho a dzi lengi u vhibva. Zwo no fhela ni ḓo sevhedza tshidzimba tshaṋu na tshi ḽa tshi tshoṱhe kana na ḓi tshi ḽa na atsha arali ni tshi funa na atsha.